phral, kai san amende kate te dikhul tume voder. Kate sam akana te ashunen ai te imenen sa le manush kai dikhen ame live, ai vi le manush kai dikhen ame recorded. Kate sam akana, sam ek Pressekonferenz, sam ek small talk, shai phenas, le pastoronca kai si global akarde, kai Bibliko Romani International Škola Bris, kai si la svako bersh ek global leader and pastor meeting, kai maladžuvas ande ek than sa o pastorja, pašte pai sa e lumia, vaš phenas o mai but, kado data sam pašte 200 predikatorja, servitorja, pastorja, ai sam ek vi phral kai keren amenca buchi sar ek borda ande than kai keras buchi global, ai kodola manush kai keras global buchi ande than international, kamas vi te puchas le kadala jes inke Secret Society amari konferencia, pere achako inke si avel ame ek bari emisiona, ma samas 30 chidine ande škola servitoronca, pastoronca, kai sas opral pa 200 jene, ai ande kodea škola sas ame ek vorba, ek tema phiradjam, ai kodo tema buchol direction, Richtung, o drom sar te jas. Ai pe kodo kamas ke sam ame dui trin pushimata, ke amare pastorja katka kai si internacional, ai 20 tema samas kate akana ande than, katala si varekai reprezentanturja ande buchi kacha kai kerdam, nai kadala rom birevurja khere pe bare kaste, chi sam ame birevurja pe khani kaste, ame chi reprezentis birevurja, ame reprezentis ferdi servitorja kai servis international le romen ande sa e lumia. Kadea buchi nai china kai organizacia pangli, ame phenas ke ande amferecia le Devleski sam, halas uni vorba pre so si amenge important, važno, ande buchi le Devleski, kadea si avel ame panj šov pushimata, amaro sekreteri, kai si o sekreteri kate Bibliko Romani International Škola Bris, amaro phral o pastor o Mete, si te anel amenge pushimata, so pushla ame sa kadala jes, ande kadala 200 phral pushla ame, sas kadala pushimata, ame ajes si te pushas le, ai le phral, sar birina dena ame atveto te dikas ande che direkciona jas e khangeri e romai. Amen. Sfintsol avel tumaro traio, phralale, kon godi si katka upre, ai vi tume kai ashunen. Ande kakala jesa kamas te phenas tumenge sas o tema la školako, sas direction, direkciona. Ai avile amenge pushimata, pastor, so si e direkciona personal. Ai kamas ajes te pushas tume, sar kai sen kai shichalen, ai vi kai sen ande sa le tema katka upre, mangas te pushas tume ke avile amenge pushimata, so si o personal direction. Kamav akana te dav o pushimo kado mai angle, ai zumavas kade te ulavas leske sa o phral, chi dav ame o atveto, mangas perva amaro phral o Laci kai si o pastoro anda Frankfurt anda Niamtso, numa vi o sicharitori, o direktoro anda škola le Niamtsoski, ai kamlam te pushas tu, Laci, ande uni vorbi te phenes amenge so si direction po personally, po privatno, po personal traio var ministri le manushesko. Te suntsol tume o Del ai pacha le Devleski te avel pe tumende. Te kamasa te janas so si personal e direkciona amari, musai univar vi te hacharas e vrama so sas mainti. Si te dikhas vi e vorba ando Nevo Testamento, sos i direkciona das o Jesus le disciplon. Ande kodi vorba ke kana kamas ek lashi direkciona te si ame, musai te dikhas so si o fundamento la vorbako. Nashti ke avel ame ek direkciona bi te avel vazdini, vai te rakhas la ande vorba le Devleski. Ai te dikhasa kade si muro gindo so si personal e direkciona, trubunas te dikhas so sas e misiona so das o Jesus Kristus le disciplon. E direkciona so dikhav me, so vi ande kaki vrama trubunas palpale te rakhas, si misiona so das ame o Jesus Kristus. Ai kote nai e direkciona ferdi ka o servitoro. Kote si direkciona intrego pe misiona ai pe disciplura ai pe kristianura. Jan pe intrego luma. Ai phenen i lashi viasta amare manushenge. Ai kon godi kon pachala, kon godi kon boljola, si te avel skedime. Me dikhav, e mai importanto personal direkciona trubul te resel palpale e lashi viasta, ai misiona te skepin pe amare rom, amari misiona, ke si dosta manush inke so chi janen i lashi viasta anda vorba le Devleski. Ai kote trubul e personal direkciona, me dikhav kana nai aba o Jesus Kristus, e persona le Jesusoski, o centralno punkto la misionako. Ame si te sikavas pe leste. Pe leste, pe leski persona, ai pe kodo so kerdas o Jesus Kristus. Ai me mangav le Devles personal, ande muri direkciona, ho te jal i viasta e lašipa skepimo ando Jesus Kristus. Amen. Keda vorba das mange, phenas ke keda hulavas than le vorbi pe sa le pastorurea, hulavas le vorbi kata sa le pastorurea, hai kamava te džanas vi kata amaro pastoro Stevo, kai si o founder la školako, amen sa dikh than, kai samas štar pandž dine mai anglal, akana sinem kerdime hai vo, sar le founder, numa kamas te pušas kata amaro phral o Stevo, kata ladžesa andas amenge ek sičarimo, pai direction, ai kamavas te inkres ande 500 vorbi, Stevo, te phenes amenge so si o personal direction. Amen. Me phenav kača buči. Sako jekh kristiano trubul te avel les victory ande lesko trajo. Ame le šave le Devleske si ame o victory le Kristosko garda. Ai si uni buča kaj e lumia marel pe pala kadala buča. E pervo buči, sa e lumia marel pe pala sastimos. Eta dikh, avilo problemo, o nasvalimos, či na džanenas le gadžes so te keren. Sastimos. E dujto, ekonomia. Savo vidiljavo pala ekonomia, pala o veke, pe le veke, kučine benzina. Kado vidiljavo, kado si lengo paniko, či na džanes so te keren. E trito si e pača. Kaj avilo malimos ande Ukraina, kaj kerdilo malimos, kaj kerdilo stres, kerdilo dar ande Europa, ke dar amenge ke nai dur, ai vi katar ande, ai ananjam so ni ke 500 kilometri, ai dar amenge, dar ai le gadže ke sai avel kudo malimos kathe, ai sai vi avel, či džana. Kadala bare trin punkturi, kaj si o sastimos, ekonomia, o malimos, dar ande lumia, ke či džanen so avela. Ma te dikhes than mišto. Amaro Del, si les ek anav, kaj bušol Jehova Rafa, o Del kaj sastjarel. O vi te avela nasvalimos, si ame ek Del kaj sastjarel. Vi te avela ke pele ekonomia, si ame ek Del kaj bušol Jehova Jire, kaj so kerel, kaj žutil, kaj sucol ame, vi kana nai khanči, kana či mai dal pe khanči, sa amari ekonomia la khangriaki, laši, la sostar, ke ando Kristos si ame viktoria. Ai si mai ek buči kaj sa e lumia daral, ke ma khasarel e pača. Ai amen si ame o Jehova Shalom. Kaj anel amenge pača, kana si o mai baro trobolo, sa amenge pača. Ai kado amen dikhlam, ke so darai e lumia pe kača vrama, amende si gata. Ai kado si amari direkciona, te avel ame viktoria ande amaro trajo, ai kado kamas, kado testimony kamas te sikavas. Ke si ame direkciona, e lumia či džanel kaj džal, e lumia hajrimas ke la, ma nai la pača, ma nai la ekonomia, khasardo sastimos, ma amen si ame, ame džanas pe kaste bizis ame. Ai o mai importanto, džanas ek buči, vi te phagađola kača lumia, vi te dur savorena, te merava, me phenav, ano nasvalimos, džanav ek buči, muri direkciona, kari sas ando Kristo, ano gajo, ai kudja si amaro security, kudo si amari o victory, ke džanas vi te me trubula te mekas kača lumia adžes, ame džanas kaj resas, a resas aka Kristo. Kado si mo personal direction, ke džanav ke ando Kristo si ma viktoria pe sako area ande mo trajo, le Kristosa si ma victory. Amen. O Del te suntsol tu. Akana kamas te nakhas ka amaro phral, vo si ande Francuzovo, numa kerel buči ando Österreich, amaro pastoro, kaj kerel amensa buči ande škola Bris, amaro phral o Joko, ai kamav vi lestar pe kado divano, anzarel les o mikrofono, ai phenel amenge vo, ansi pai personal direction, so angardan kadala džeske. Aleluia. Devlesa arakhas tumen, romale, te aven saste, bahtale, te žutil tumen o Del. Kaj či masa dikhlam kadala džes o vas le Devlesko pervo angluno pe amende. O dujto, dikhlam vi amari direkciona kaj sam ame, ame sam Rom, ai le gadže si lenge direkcioni, džanen sar den duma le gadže, kerde školi, studentura si le gadže, ai dikhle pengi direkciona, vi von devlikani pača. Numa ame le Rom bahtale sam. Naisinas le Devleske, ke si vi amen ek direkciona le Devlesa. Amari direkciona si, savi si? Nai dol muti gajo, prendas ano Ferenze, ano televizie, prendas, ma nai ame futuro pe tehara te dikas so si. Le bare gaje, le bare rai, le bare importanto gaje prende kadala divanova. Numa amen si ame amen ek futuro pe tehara, savo si? O drom le Devlesko. Aven, shavale, mai das te kidas ame mai butivar ke pe chave bucha. Ke trobul ame te sichuvas mai but shora dosta chi aven amenge te janas vorta amari direksiona. Ma si ame o Sunto Duho kai tradas o Del, ai kado inkras, kado pachas, ke si ame direksiona kai aresas ando rayo le Devlesa. O pervo angluno kai trobul ame direksiona, trobul te shunas ka o Del. O angluno i buchi si te shunas ka o Del, ta o duito o Del maklas ame te jas te ingras leski vorba. Amen. O Del te suntsol tumen, te jutil tumen. Amen. O Del te suntsol tu, pastor. Kamas akana mai si ame pastoro, palilo ando rom francuzosko, ma kado pastoro kerel buchi ando Schweiz, akana vi le amrestar pale sas bari konferensia, misiona, ma kadala djes amen sa kadala trin djes ande global meeting, kado kai sam conference, ai mangas amaro pastoro Luciano te motol amenge pa kado pointo, kai puchens le rom so si kado personal direction. Suntsol o Del o trayo le manushengo, kon godi dikhel kado live akana. Chaches ke ame kadala djes sam ajurale, suntsole i prezensa le Devleski, dikhlam o vast le Devlesko. Ai sar me dikhav akana, pushen man amare phral, chaches trobul te phenel o manush pesko ilo chaches, sar dikhas kaki buchi pe chi direksiona. I direksiona kai alam ame akana, le phralensa sa ke ame ande kaki global konferensia, dikhlam ke i misiona romani, ke si misiona sikal gaje, sikal sintura, ma amari direksiona so dikhlam le phralensa pe kaki desiziona so si lam ketane, dan pogor chaches ke mai lasi direksiona si i direksiona le Devleski. Te skepin pa amare rom, ke chaches si vi i doktrina, kai si i doktrina katar o Del, maladi, ane Bibla, ane vorba le Devleski, tai kado si kai jurarel varekai vi amari direksiona. Ai phenav chaches, ame kai sam vi rom vurdonara, kai godi kai jas ke vurdonense, phiras ke thema, dan pogor vi ame, le phralensa sa ketane, ke mai lasi direksiona si te las ame pala o Del. Te las ame pala prezensa le Devleski, te las ame pala o Duho le Devlesko, ai naisinas vi le Devles ke si ame chachimasa ane kado leadership, si ame chachimasa phral, kai janen mai jurales te anen ame angle, te sicharen i buchi le Devleski, sar te las i chachi vorta, direksiona. Ai pachav ke rakhlam kadi buchi ajes, ana kodo das tume kaki informasiona, ke dan pogor chaches, ke dan pogor so si i direksiona, i vorta direksiona le Devleski, ke bi kadalako chaches chi birinas te jas. Chi janas kai te jas, kai te banjaras. Me i chachi direksiona, o Sunto Duho le Devlesko andas la ana amari shkola bris, ai amari shkola bris das pogor chaches sar te jal amari buchi le Devleski. Ai pala kado trobul te las ame, ai me phenav o suntsomo le Devlesko t'avel pe sa le phral kai shunde, ai o suntsomo le Devlesko t'avel vi pe amari Bibliko Romani International Shkola bris. Sosko pushimo mai si akana amende? Mai avila amenge pushimata te pushen pa e direksiona international, ke personal si vareso aver, a international si pale aver. Kamasas te pushas tumen. Na po, na kamas akana xantsi, kadia ke havisaras xantsi, pale aresas ankal phral ka Europa, akana zumavas te nakhas kal phral inchale payande Latin Amerika. Alardam savore andal phralengo divano, ke direksiona bushol te sichuvas, te shunas ka Del, sar phiravel amen. Kado si direksiona, kado si so phende phral. Personal, korko amen, akana pushas vi po gindo international, pe global, pe sa i misiona phenas, pe sa i kangere romani, pe sa vanas so avela la. Numa kamas te pushas ande kadia direksiona, o drom sar jal pe, sar shunel pe ka Del. Kamas te pushas katar pastoro Hulupi, kai si anda Lima, Peru, o pastoro, numa jindo phral lende sar lidero, yekh andal mai lidero kai si serio rom ande Latin Amerika, avi amen ando international, avi amen ande Bibliko Romani International Shkola bris, de 20 bersh jutin ame kadala phral andre, ai important amenge lengi Lengo divano, lengo opinion, so phenen amenge von, ai kamav te pushav tu akana specific, pastor Kurupi. Si djeli ke terdjarena akana direksiona, ke dena avri, akana direksiona? Este, suntsol o Del savoren, me mangav te naisiv le Devleske katala djesa kai nakhea mande than, ke de dui bersh ai do pas trudno amenge te chida amen, a pastoruli, ai kerdea o Del, sa djela kerdea o Del peski buchi. Phenav tuke mai anglal ande mo oilo, ando personal, pala so asundem amare chi ka iskola. Ando personal, me gindiv ke o Del dea duma amensa, svako manush trubul te lel peske vuloi, kaste kana avel o Kristo te jal. Amen. Te na avela le vuloi, trudno te jal. Amen. Ande internasional sas o duito psalimos, kai phendeam: Jan, ai keren andal manush te len pe pala mande. Ai kana kerena te len pe pala mande, atunchi si te avav tumensa. No me kudola dui vorbitsi, so phendea amaro phral Lazar achi. Personal, svako kristiano trubul te lel peske vuloi katar o Del. Ke chi yek rasai chidav les vuloi. Ai duito, avena ame, avela Europa vai America Latina, chi interesil o anav, avena ame, keras andal manush te len pe pala Kristo. Amen. Atunchi o Kristo phenel: Me si te avav tumensa, amen, kai godi jan. Amen. Aleluia. Kamas te pushas akana, mai sam yek important, mai phuro phral amendar hansa andel bersh, numa te sa von kai si les wisdom, aliarimo godi Devleski, ai butivar jutil amen, de sa kadala 20 bersh, ande shkola Blitz, butivar la kado, parte svako bersh, ai vi maškar la karates, amaro pastor anda Mexico, Janko, pushas katar amaro pastor Janko, so aliares tu, pastor Janko, shai del o manush avri anda e direksiona, shai phenenas amenge dui punkturia, so shai klichil ame, vardel ame avri anda e direksiona. Suntsol tu, pastor, ai sa amare phrale kai si kathe. Amaro aliarimos kai dea ma o Del ande kadala djesa, numa kadala djesa phena pala e vorba kai deli o sicharimos te Evrope. El manush anklen avri anda e direksiona le Devleski, kana nai kundilhime. Kana el manush del migate kudole manuses kai dirhil le, atunchi vo ande pesko gindo, ande pesko drom jal, ai dichol pena vremesa ke nai murta le dirisar anklen. Ai te avela lidero sa kadea, ingarela khangria sar phirimo, mesko phirimo sar jal, atunchi vi e khangri dezleil pe desta. Apo te klichila pe o lidero, shai klichil vi mai palal o narodo kai avel pala leste? Kadea si, pastor. Me aliarav ke kadea si normal, el manush avel, phenas kadea, o selo, vi o stato, kai phiravel, kai jal o selo, kadea jal o stato. Va kana me pastor te dav ma kadea, te shai aliaras ame pastoro kai chidena pe pala e direksiona le Kristoski, le Devleski, atunchi avrino anda plano le Devlesko, ai pe kodea khangri pala pastoro, ke vo dikhel o lidero, dikhel ke jal pesko lidero pe yek lig, muse mire te jal. Trubul te anas vi o gindo katar o Moisés, trubul te das pogor vi o pastoro, sar gindol pe kadea, trubul te gindol pe vi e khangri. Duito punkto, anav kado divano kadea, anel mange o Del o gindo katar o apolato Salomon. Kana thudea les lesko dad ampolato, kana niklea les ampolato de pesko than o David. Vo rodia te dikhel te ingarel le thoros pe peski goji, ai pe pesko gindo, pe pesko phirimos. Ai dikhlea vo ke nai vorta le Del. Ai muse sas te rodel atunchi katar o Del, numa vo chi dirhi sai o Del. O Del dikhlea les ki briga. Me phenav kadea, so holea phirela, io premi tele, chidela le selingi. Ai, mo por kunde vas kunde, so te kerav, so te kerav. Tărbunano si. Ai, pharimos pe mande. Nai mugo phoro. Gresko si me, numa nai mugi responsabilidad kadea mo soro kari lende. O Del kai dikhlea, sikavdi vo leske ando suno, phenel e vorba le Devleski. Ai atunchi pushol les o Del, so kerdean, so si tu? Khanchi, sar khanchi pe? Me previtele phires. Služav Devlesa, či briga si tuke. Am tu či. Kana dikhlja, i manav les o Devel, či na kontinuav. Malo phalinos pe mande. Dikhlja man o dad ande pesko than, aj tu thude man pola to ke to fo. Aj me manos te nosim, či na te diriši mande. Či na mi direkciona, sar te kala pinde la mala kani tu te ka do malo fo. Absolutno. Knowledge aj worthiness. Tu von ma aliarimos, aj vi haravimos. Phenav pe ma pastor, el manos kaj si ma khe katar o Del, den te del o Del uze kodo worthiness, aj kodo knowledge, te shaj ingeren le foros, pastor, pe direkciona le Kristoski. Kristos si o drom, phenel. Aj vo si o uniko kaj shaj ingeral ame ande perecia le Devleski, kodo kaj paruiva le Kristos, kodo si te džan ande perecia le Devleski. Pe kadea vreme, pastor, iortin man ke kala. O maj malo problema kaj ame dikhas ke uthen e romnja trčine mo. Anklisno anda peski direkciona. Bigom, bigaže, njamuja, streinuja, amperaci, ketani, sa i romnja anklisno anda pesko direkciona. A uze phirem te roden te dikhan sar te lašaren le dženi, vaj te vorton le, vaj te len ek nevi direkciona. Ame nastivas, či jekh direkciona diferento katar i direkciona kaj mekla amen o Del. O makhimos kaj si ame, sar pastoruja, sar servitoruja le Devleske, ingeren ame ka kodea direkciona. Te anav le foros, te anav la romnja an trego, ka šav le Devlesko, na numa te avel iortone leske vezeha, numa te shaj ingerel le ande perecia, kote kaj naj mokh, kaj naj asuin, kaj naj dukh, kaj naj čhino, kaj naj nekaz. No kodola duj punktuja kaj phužas tu, pastor, me phenava akana jekh divano naj but, naj but te keras, i direkciona akana naj ame katar te lav. Te na ame anda i vorba le Devleski, anda sicharimos e vorba le Devleski, naj ame katar te lav, pastor. Ama kodea o Del thudea lideruja, thudea o Del pastoruja, servitoruja, pe kadea phuv, ande vice romai, pastor, makhe manush kaj si ande vorba, kaj si prinžarde ande vorba le Devleski, adi makhe, me phenav ke katala manush, meni responsabilidad angla Del, aj vi angla i khameri si, te dikhen sar te keren, te anen ame pe direkciona le Devleski, ke te rodas ape averi či si te arakhas. No, ma naj ma aver divano. Amen. Te sučhol o Del. No, aliarem akana palo pastorosko divano, amaro pastoro Janko sar kaj das ame o atveto, so pučle le manush, vorta pe kado gor aresas. O Del ke avel la khangera ando direction, pa pesko Svinto Duho, kado sam sar jekh vorba sam, numa vi mekla o Del manushen ande responsibility, kaj phiraven o narodo le Devlesko, numa saven, manush kaj si makhle, haj manush kaj servin ande vorba kaj le ande. Kadala si le lideruja. No kamas te aresas akana ka kada vorba te dikhas hansi, ke o pastoro Janko ande sas kadala džes, vi kana del o manush ande direkciona hansi avri, te ma ladžol kunivar o manush kličil pe ande kada lumnja, šaj avel o manush palpale, pala e korektua, korekciona. Aj kamas amaro pastor akana, o pastor Fritz te del ame atveto hansi kaj korekciona, aj mekas pala leste, vo si pastoro ande Austria, aj membro amenca ando borda la škola Fritz. Suncol o Del savuren, aj pača le Devleski te avel pe tumende. Ame dikhas, kana manuš dela avri anda plano le Devlesko, si feri jekh korentua kon biri pale te anel ame paj pale. Si vorba le Devleski. I vorba le Devleski si amenge anda amaro trajo sar jekh kompas, sar jekh GPS, Navigationssystem. Den tume gindo, romale, san an ekstreno them, an ekstreno foro, či džanes tu ništo. Haj so keres, keres čo GPS, mukes o drom, haj les tu pala kodi gaži, haj phenel tuke trade pi stungo, trade pi čači, haj pala 2 kilometera phenel reslan ka čo cilo. Soste reslan ka čo cilo? Ke lan tu pala klaso katar kodi gaži kaj pušol Navigationssystem. Amen kaj sam i romani misiona, amen si fer jekh klaso. Kaj si o Duho le Devlesko, kaj phiravel amari škola. Hai amaro navigationssystem nai goji romani, nai politika romani, nai romanimo, amaro sistemo bushol i vorba le Devleski, i vorba le Devleski kai si o Del. Hai ame las ame pala Del, vo ingrel ame, univar trubul vi te lasharel ame. Hai univar kam dukhal ame. Aba sa po barimo, po luvudimo jal le Devleske. Hai ane kala trin djes, vi varika phralale vortardas ame, lashardas ame, hai lam pale ek nevo trom, lam pale ek nevi zor, hai amaro tsilo si angla amende. Hai kado tsilo si o nevo Jeruzalem. O Kristus, o shav le Devlesko, kai avel pala peski khraliri. Hai kon godi shunel ame adjes, kamav te phenav tuke vareso. Na chi goji, na amari goji. O mai las o GPS, o mai las i navigationssystem, si vorba le Devleski. Ame las ame pala late, hai kon lel ale pala late, pala vorba le Devleski, resela ka pesko tsilo, hai o tsilo bushol Jesus Kristus, o shav le Devlesko, te suntsol tume o Del tai pacha le Devleski. Amen. Amen. Pastor, kamas te pushas tumenge ek vorba, kako data sas 20 bersh kai nakhla e shkola. Ai but djene pushen pe so jal pe miete ka akana, pushle ame pala 20 bersh sa geto sailo, shai phenen amenge future la shkolaki mai ingle, direkciona e future kate le shkola pala 20 bersh, kamas te janas e future mai ingle so kerdol pe la shkolasa. No, ande kado chaches chi dav ame o atveto, pushas ame katar phrala, zumavas te skurtaras, ke si ame but programa adjes. Ma kamav te dikas, me adjes dikhlem o future, jo, me dikhlem adjes o future la shkolako, angle pe 20, 30 bersh te na avela o Jesus palpale, adjes dikhlem o future. Sas ame phral kai bushol Davide ande Talian, das amenge vorba le Devleski, sostar ke kala dui trin djes kerdam konferencia, sa pastorura kai janas le, tu janas le de but bersh, dine ame o aliarimo so si direction. Ma adjes sas ek terno mashkar amende, ando ministry, ai das amenge vorba le Devleski, o Davide ande Talian. Sas atunchi kaver rom, kai sas amaro phral o Baba anda Österreich kai le. Atunchi sas ame kaver terno rom ande buchi le Devleski, kai bushol Gerardo anda Argentina. Atunchi sas ame kaver rom, kai bushol Stevo, o shav le pastorosko le Dushanosko, ai pale ashunam leste. Atunchi sas ame rom, kai bushol Lolia anda Paris, pale ashunam leste vorba le Devleski. Ai mai sas ek phral, o Bobo, pale ashunam lende ande vorba le Devleski. Kala manush nai shavore terne le ando ministry, numa me dikhlem varekai, o future amaro mishto lo anzardo, te na avela o Jesus kadala 20 bersh palpale, so ame pachas djes po djes ke shai avel, numa phenas kadia, jinas po Del, ai pel ministerura, na pel shavorengi goji, pe lengi vorba, ma po ministerio, po maklimo kai ankharel o Del, dikas gata e future djela juvindi, varikon phendas sas kadala djes, e djela le Devleski nai static djela kai beshel pe than tsapeno, djela le Devleski si juvindi kai phirel, ai pe kodo kamavas akana ando fugo te pushas so pushle le mai but djene, so aliaren tume ke si o future la shkolako. So, pe soste, ande che direction te jas la shkolasa mai ingle. Si ame phral kate mashkar amende, amaro phral o Lolia kai si ande Italia, vo si o shav katar phuro rom o pastor o Gigo, kai gelo tar ka Jesus, numa kamas te pushas les pe kadala uni vorbi, so aliares, Lolia, ke si o future la shkolako, kai dikhes o future la shkolako, porque adjes dikhle ando futuro la shkolako, kai adjes ame ando fugo atveto, hai sa kadia sa ka kala djene, mai pushas o Gile. Pacea le Devleski te avel savorenca ande kako djes. Chaches me phenav ek buchi, me phirav ande shkola de 18 bersh. De katar e kurmo shkola kai thode ma te serviv, ai vi adjes sem andre, soste aliardem chaches kadashi buchi. Ai dikhlam phure pastoron, kai anzardela, kai phiradela, ai vi von phende vorba. Ame kamas te mekas. Kamas te mekas amare romenge e vorba e chachi. Amen. Ai sas ek jeno anda kado kai phenda, kana jav atar, janav kai mekav le romen. Ke janav ke si le dotrina e chachi. Ai adjes so kamav te phenav si kako, ande but lumia kai dikhas, vazden pe dotrine bange. Numa ji adjes me luvudiv le Devlesko anav, ke shkola pri si dotrina chachi, si dotrina kai ingerela ame ande amperacia le Devleshi, si la fondamento kai bushol Jesus Kristo, si la fondamento kai chi khel avri anda vorba e chachi, ai me rudjiv le Devles, pastorale, te jal angle, Te ingerel kača buči šav šavestar dži kaj či avel o Jezus. Aj me phenav jekh buči vi le pastoronge kaj naj adžes amensa, či xazalin vriama te aven te bešen 3 džes. Naj vriama xazali, me pačav ke si vriama laši. Aj te suncol o Del el pastoron el pure kaj den peši vriama, aj te kerel o Del aver terne servitorja, me kamav te phenav jekh vorba, geto. Mre dadesko Desiderio. Tume el duj, aj maj but džene žanenas les. Sas te žan angle el terne, te keren e vorba le Devleski čači. Aj te peril o Del sa, aj sa e opera, aj sa e misione romani, te žal angle, dži kaj či avel o Jezus pale kamiri. Suncol tumen o Jezus savoren, aj pača e Hristoski te avel savorenca, aj savore phenas. Amen. Sa kadala vorba sa nakhas akana maj angle, ke kadala džes čačes baro sfincomo sas amenđe akana, pačas ke vi Peračako te las baro sfincomo, amare phral kaj si čale paja den amen bari zor ande buči le Devleski, vi el phral kaj si ande Europa, si maškar amende phral kaj kerel buči vi maškar le Rom le Budronaja, kaj phenas lenge anda francuzo, vi maškar le Rom ando Paris, aj amensa dikhtan ande škola e but berš kado Rom, aj kamljamas te džanas vi lestar, kate amaro pastoro Manik, so haljarel ov keso futuro, future la školako, kaj dikhes les, Manik? Suncol tumen o Del, tume kaj dikhen adžes. Me palal te pučav jekh vorba, aj mangas ma o Gindo, kaj pučan amare phralendar, kaj pučle so zal pe akana ate džili, vaj te kaj kerdam buton 20 berš, aj sar kaj phendan, znači, vi ame dikhlam adžes sakori buči. Me phenav kado, o ilo phenav čačimasa, ke akana maj lel pe maj zurales i škola bris, ke amare terne vazdisele. Ke maj anglal dži adžes či kamlan but te son amare ternen, aj phenav, mišto kerdam, ke pale varikas nastis te phenes pa i doktrina, ke i doktrina aval adžes, kate aj beni pe Devleske si sa amare phral, aj ame kerdam tumenge, sar te phenav, confiance, sar te phenav, kerdam tumenge. Aj phenav tumenge adžes tumenge. Aj kaj kerdam tumenge kodi confiance, adžes dikhas o rezultato kadala misionako, kadala školako, sar te phenav, aj te benil tumen o Del. Aj vi me, znači, sar kaj phendan, či si mo kaj sičarav, me tumenca si man i buči le Devleski, aj pačav, te si ke beslem vi me kadala 20 berš andre, si ke dikhlem frukt andre. Aj te suncol tumen o Del, aj te benil tumen o Del. Maj nakhas akana kata uni phral, nakhas amaro phral o Gianni, so rom čačes ande Argentina, šaj phenas anda kodo vi Argentina amensa la. Aj so rom kaj si akana Artur, kerel buči ande Barcelona sar pastoro, aj kamljamas vi vo te phenel amenge pe kado gindo o future, o futuro la školako, so haljares, pastor Gianni. Amen. O Del te suncol tumen savoren. Čače ke de but berš servis ande Calgary, ande bris, ande kade škola. Me amborim de 3, de 4, de 5 berš, numa sa amaro pastoro Ricardo ande Argentina, kaj vo sas tumenca. Aj vo nakhada amenge varekaj godi, e gadže phenen ek antorcha, e gaj kaj si dimia kaj nakhavel o atleta va vastestar. Aj me phenav adžes kadia buči dičhol pa i kerdžol pe, so kerda amare phure, adžes del fruto, varekaj godi del avri, del opre. Soste ke dikhlam ke el terne, sar phenda o Manik, si len e buči. Kadia khangeri, kadia škola či terdžol, amborim či avas amen, amborim či avela čo Stevo, o Laci, sar phendan adžes, vaj kana o Stevo, numa amare terne, amare šavore, si te žan pe 20, pe 30, pe 50 berš maj angle, aj kadia buči či terdžola, ke naj te našavel la, o Del inkerel la, o Del te suncol tumen. Aleluja. Sa kade vorba nakhavas akana ka diklan si phral kaj si Victoria, kaj vi de nevesa vi akana ande škola amensa, de skurto vreme, a jekh anda lende si kaj prinjardem les, aj kerdžol vi muro kumpano, muro amigo, ande Roma, o pastoro o Dušano, aj kamas vi lestar te pučas so haljarel vo ke žal o future, o futuro la školako. Amen. Suncol tumen o Del savoren. Čačimasa maj anglal šunem ke phendel pe jekh svato direkciona katar e škola. O svato direkciona, vaj direction, sempliče buči si kaj bolas la romanes, kaj si karing kames te žas. Kodo značil direkciona, karing kames te žas. No čačimasa, e škola si, me phenav, te avel phiradi katar jekh balval, kaj ingerel i parahodo dži ando gor. Eta akana e škola avela, mekela o servitoro o terno, te Te avel phirado katar o Duho e Devlesko, tari energia adobor, me phenav kaj univar ande kacha lumia, inke kana sam terne, ke me sem inke anda terne, univar chi dikhas vorta kaj si te aresel o gor. No, e škola si ek baro žutimos, ke sikavel ke savo porto si te aresel o parahodo. Aj kacha si ek baro svincimos, ek bari zor, aj te kerel o Duho e Devlesko te maj barjol kacha buchi, aj te aresas savore ando gor pe jekh direkciona. O rajo kaj chi maj nachol. Me phenav te svincol tumen o Del, aj pacha e Devle chi te avel tumensa, karing te aves te zhas. Amen. Šukar divano phenea, maro phral, aj dikhas vi buchi bare kaj kerel kadala duj trin djes so samas andi than, o kompaso, e direkciona, o parahodo, e barval, o pastor Manuel, e lampa, e forma. Sa kadala vorbi phiren bare kaj ande amaro vida, ande amaro ilo. Aj kamas akana te puchas ame ke si amensa servitoro kaj pa e pac mare Devleski, hodžisarda ames ke 18 berš sar servitoro, jekh anda maj dural lobo, pe bero gor la romnjako anda Australia, anda kodo phenas ke global, ke sa o globus e škola bris, aj kadale romeske hodžisarde ames ke 18 berš, akana ke de sa 300 buchi andi than. What do you think so in this, servitoro Mike, ke so future la školako? Me pachav kalo, kamav te phenav kale pastoron, o Del te suncol tumen, o pacha le Devleski te avel pe tumende. Me pachav kalo, sar samas ame kate kadala trin djes, sichilam bukh jekh avrestar. Sar te las o direction le Devlesko. Aj svako pastoro kaj avel, aj prichosardas, sas les aver paramicha pe odo sicharimos, jo? Amen. Me puchav kako, me phenav kako, o direction la khangeriako sar si te avel maj angle, important si te prijanas le o glaso le Devlesko. Amen. Aleluia. E vorba le Devleski phenel ka muro glas, mure bakre ashunen ka muro glaso. Aj me pachav i khangeri kam jal angle, because kana si pe odo foundation, o ba, aj phenel vorba le Devleski, phenel ka mure jine kaj si kharde pe muro nav. Aj te ashunasa lesko glaso. O vorba le Devleski phenel, odola manush si gudjaver. Kaj lasharel o kher o bar. Vi kana avel o problemuria, o barval, aj vi o faj, chi mal avel odo kher tere. Me pachav kado, khangeri le Devlesko bris si te jal angle ando zor le Duhosko. Amen. Aleluia. Amen. Te suncol tu o Del. Aleluia. Akana kamas maj sam jekh puchimo, maj sam jekh servitoro, pastoro, kaj kerel amensa buchi andi than, vo si chaches rom anda Belgica, akana lo ando Norvego aktuel, numa kadale rome janav les opral pa 33, 34 berš, andi than keras buchi vi shavore, kana samas jekh anda sa kadala manush kaj de sa programa janav les, de shavore janas ame, numa kamas te puchas kadale phales o pastoro Jožo, so aneres tu pastor Jožo e future la školaki, e kadala berš maj angle, te na avela o Jezus palpale, so gindis ande che direction te zhas? Okej, me phenav o Del te suncol tumen savoren, kongodi san kate. Man sas ma gindo, aj kako gindo si simplo, sar vi te dikhas akana kaki škola, sostar inkerdas kaki škola ži adjes. Inkerdas ke varekaj si manush andi škola, kaj si manush kaj rudžin pe, kaj si rudžitora. Ke sako jekh buchi, inspiraciona la vorbaki, o makimos, o kontakto, e komuniona le servitoroski zor, aj vi la školaki zor, si ek trajo rudžimasko. O manush kaj bešel ando rudžimos. Kote lel o manush ek direkciona, kana rudžil pe, aj kana thol pe ando trajo le rudžimasko. Me phenav, de 20 berš palpale sas kadi buchi kaj sas vi amaro phral o Lulu, o phral o Fardi, le manush kaj sas le fondateur la misionake Smeri, aj me pachav ke de katar kodo djes kana puterji kadi škola, butival sas ame prostora, butival sas ame rudžimata, vi privat, kaj rudžisajlam anda škola, but phral, but phenia, but manush inkerde kadi buchi ando rudžimo, aj me phenav ke adjes o frukto kakale 200 bershengo si i zor le rudžimaski. Ke inkerdam kadi buchi ando rudžimos. Aj me phenav ke o avenir, o futur maj angle, i zor la školaki si manush. kaj traina aj štrona pe ande trajo rudžimasko, kaj rodena le Devles ando luvudimos, ande džilia, andi adoraciona, te žal angle kadi buči ando rudžimos. Amen. Me phenav o Del te suntsol tume, aj o Del te benil tume. Kaj sas amende ke o posledno pušimo naše, amende? Jo, pušav tume. Aj kamas te žanas e Fiuča la školaki, pe soste tol pesko kentari, pesko parimos, maj ingle, aj so kamen maj te tol o kentari pe soste. Kako sa amende sa interesno ke ka franse vreme kal falti de gindo če feto te den ame ke ferdi jekh feto. Me kašav akana te den sa le pas. Ma na kasa bogondar. So aljaren tume, kaj trubul te tas kentari te šaj žas ande Future? Phenas akana, keras amenge gindo kado phiraimo le duhosko kaj phena ame kompaso si. A o kompaso phiravela ame. Numa o kompaso phiravela ame po vorta. Aj kamem sakolestar te žanav lesko gindo, lesko impulso, soske kada tuko Sunto Duho, ke kana phenav čiro, či manga me čiro privatno džela, čo gindo, numa mangem sa jekh vorba, anda kodo phene me kas tumenge hanserame te den tume gindo, jekh vorba te avel sar jekh sulica, kaj del vorta ando ilo, ando gindo manušesko, te aljaras, so aljaren tume, kaj trubul te tas o kentari. Te astaras okolo kade sar o časo, aj kamas pervo te pučas amare phraleste Jožos, andi jekh vorba, so si, pe soste te tas o parimos, numa andi jekh vorba, te phenes amenge čo gindo, ame sa kakala manuša šunas. Me phenav te tas sa o kentari, sa amari zor, po trajo le rudžimasko. Amen. Amaro phral o Majki. Me pačav kako importance te ašunas o glaso le Devlesko, aj sar te pridžanas o glaso le Devlesko, because kana ame pačas o muj le Devlesko, i vorba le Devleski phenel amenge, angližisko phenel, the gates of hell will not prevail against it. Kana? The gates of hell will not prevail against it. Okay, kana, le porti la peklaki či dena opral pa i khangeri le Devleski. Amen. Haleluja. Kana ame ašunas o glaso le Devlesko. A kana ašunas kaj glaso le Devlesko. Kado si čo pointo? Godo si mugo pointo. Haleluja. Pučas akana amaro pastor Lolea. Giovanni 1:1, anda gor sas e vorba. Aj bila vorbako či kerdol khanč. Me pačav ke trubul ame vorba le Devleski. Me phenav, phralale, te šuvas o pharimo pe Future la školaki, pel ministeruba katar hovela. Šuvas o pharimo pe kodo te rakhas le, te šičaras le, aj te phutras lenge vudara pe futuro la školaki. Te suntsol tumen o Del. Kado si e viziona le školaki. I školaki viziona sas, kana puterdas la o rom, o kako Lulu, sas te rodel ministerua ani romani misiona. Aj amari viziona si te rodas maškar amare rom, kaj si le ministero, kaj si makle, soste ke žutin amare romen te šaj vazdas e amperecia le Devleski. Aj muro ilo, ke soste ame sam vizionerua pi škola, aj ame vazdas i škola, kaj godi džas, rodas manušen, so si makle, so si kharde, te keren buči ko kher le Devlesko. Suntsol tumen o Del. Luka 4:18. Anointing. Amen. Amen. Te ašunas ka pastor Janko, andi jekh gindo, andi jekh vorba te sutila amenge. Ande duj divane le pastor našti ankleav sora anda rudžimos aj ande vorba le Devleski. Amen. O duho aj o rudžimo žan ande than. Amen. Divego či si te žal spora, aj divego na si sar te mekal. Kato so tu dana mesa sa kana suic, džavea. Duj ande jekh. Ja. Amen. Amen. Rudžimo aj vorba. Me phenav kaki vorba šaj phenav la, vorba kaj duho. Amen. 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 Aleluya. Kaman te phenav ke si ke adjes sam ame 2 berš, ke sas ame posto, aj sas ame but rudimo anda kača škola. Aj me phenav sakodi buči te keras, ži kaj avel o Del pral amende. Amen. Posto, aj rudimo, aj te vazdas ame maj zorale sar o Del. Amen. Me phenav ke O kintari kai ko budle thas, me dikhav ke po chachimo, pi vorba le Devleski, ai po makhimo katar le ministerua kai avena sicharitora. O Del te suntsol tumen. Me kas akana ka amaro pastoro kai djinas le sa zoreski vorba, o Kuluki, ai ov phenel amenge ande yek vorba, tumar but kalimata. Ande yek vorba, ai amenge ja, amenge kai sam ande djela sicharimaski. Tu but te perel, phral Kanika, tu but te janas mai but le Evangeliuri, ai le lila kai le apostoldea o Pavlo ai o Juan, te janas le mai misto ai o Pedro. Kana ame janasa kodola lila ai le star Evangeliuri misto, sichalas mai misto. Ek divano sar te phenau, ai sim de acuerdo con o pastoro Bruno, trubul ame but bucimos ke sai inkeras e kangeri pe fungende, ai ke sai phelavas o divano le Devlesko. E djela mai agrebi pe ko divano, e adoraciona. No, bucimos, e adoraciona, pastore. Aleluya. Sa le djeli malavena ai sa sudele ke sa servitoria ai pastora, i roda ek dirección, chi roda do yek. No, me phenau ke ando Corintia mutsol ando 13, ke o kamnimo gevdil sa, ai ando kamnimo vi el ataque, vi o pharimos, vi brishim, vi varvar, sa o ande tsan, si te gevdea kerdo mai zurale. Amen, aleluya. Mateo 11:29 phenel: Len pe tumende muro kintari, ai den tume mande tumaro kintari. Trubul te djinas ando pachamos, ando rudjimos, ai o kintari ajutil ame o Yesus, te inkeras le sa angle. Me phenav kako divano, sa o jutimo, sa de acordo sam ande vorba le Devleski, me ande muro ilo phirel ke sa vorba. Me kas e Biblia, e vorba, e Del duma manushensa. De acordo sa? Amen. Amaras barimo ka amaro Del. Ai kamas ka le manush kai shunen akana, pa bichas so sa ame vreme, te jas ka e kangeri, ka e emisiona bari, te preferim pe vi ka kala phral, ai sa manush kai si pe droma, ka lo 8 čas vrelas e kangeri, ai me kas la vorba, te Del duma palo. Amen. Te suntsol tumen o Del, te jutil tumen o Del, ai sa ka le pastoron kai si gloria chi dina de khan, vi po aver da te kerel o Del mai but. Amen. Amen. Aleluya. Aleluya.